Wel, bore da. Ga'i ddymuno blwyddyn newydd dda iawn I bob un o'noch chi. Blwyddyn newydd iach, gan obeithio bydd hi'n dipyn gwell blwyddyn na 2020, dy fe. Wel, dyma'r myfyrdod a'r Cymun am sil cyntaf flwyddyn sef Ionawr y trydydd. I ddechrau gyda gair byr o weddi. Yn syml iawn, gofynnwn am dyfendith ar ddechrau blwyddyn fel hyn. Bydd yn bresennol yn ein gwasanaeth, a bydd yn bresennol yn ein bywydau yn 2021. Cynorthwya ni symud ymlaen blwyddyn hon gyda'n gilydd. Amen. Dwi'n mynd I ddarllen chydig o adnodau, chydig o eiriau o benod 9 Efengyl Marc, nodau 38 I 41. Dyma Ioan yn dweud wrtho, athro, gwelwn ni rhywun yn bwrw allan gythreilied yn enw di, a dyma ni'n dweud wrthom stopio, am I fod e ddim yn un o'n criw ni. Peidiwch gwneud hynny, meddai Iesu. Does neb yn gwneud gwirth yn fy enw I yn mynd I ddweud pethau drwg amdana I y funud nesaf. Os ydy rhywun ddim yn ein herbyn ni, mae o'n plaid ni. Credwch I fi, mae unrhyw un sy'n rhoi diod o ddŵr I chi, am eich bod yn bobl y Meseia, yn siŵr o gael ei wobr. I ychydig o adnodau. Ond mae'r testyn yn dod o lyfr y brenhinoedd, y gorddegfed benod, ychydig o eiriau allan o'r 15fed adnod. A yw dy galon di fel y mae fy nghalon I, os ydyw, Moes dy law. Nawr, torri'r rheolau ma dyn wrth gymryd geiriau allan o'i cyd-destun a chreu argraff anghywir wrth wneud hynny. Enghraifft, mae stori chi. Rai blynyddoedd yn ôl fe ymwelodd archesgob Caergaint gydag Efrog Newydd, New York. Trefnwyd cynhadledd i'r wasg a by'r archesgob wrthi'n ateb cwestiynau. Roedd un gŵr o'r wasg wedi cyrraedd yn hwyr. Gofynnwyd y cwestiwn olaf i'r archesgob, rhwng difrif a chwarae, just cyn I hwnnw gyrraedd. A'r cwestiwn oedd, will you be visiting any nightclubs during your stay in New York? Atebodd yr archesgob yn ysgafn, are there any nightclubs in New York? Yn anffodus, dyma'r cyfan glywodd yr un oedd yn hwyr yn cyrraedd. A bore tranoeth, dyma bennawd headline I bapur Archbishop asks about the nightclubs of New York. Dyna sy'n digwydd pan fod dyn yn clywed hanner stori. A dyna all digwydd pan dynnu'r geiriau allan o'i cyd-destun. Dyma arfer cyson gan nifer o angredinwyr sydd am herio Cristnogion gyda llaw. Ond dyma fi yn gwneud hynny, heddi, yn torri'r rheolau. Daw geiriau'r testun o hanes rhyfedd iawn. A rhaid I mi gydnabod ar y dechrau nad oes awnelo o'r hanes yn y cyd-destun ddim ar hyn dwi am geisio I gyflwyno I chi nawr. Mae geiriau'r testun, fel y safant ar ben ei hunain, yn apelio'n fawr atai. Dwi'n teimlo fod iddyn nhw ysbryd ac apel. Ysbryd yma'n rhaid i'n cenhedlaeth ranedig ni ei meddiannu os am fynd ymlaen, yn enwedig wrth ddechrau blwyddyn newydd. Os yw dy galon di fel mae'n nghalon I, yna rhod y law I mi. Os y ti'n teimlo fel fi, fod gwahaniaethau rhyngom, ond os y ti'n teimlo fel dwi'n teimlo, yna rhod y law I mi, a fe gerddwn ymlaen gyda'n gilydd. Mae'r apel, yr ysbryd a'r ymdeimlad sy'n yn y geiriau yma'n apelio'n fawr atai. Falle am ei cymdeithas ranedig yw'n cymdeithas ni ym mlynyddoedd cynnar yr 11 ganrif ar 20. Cofiwch chi, mae'r awdurdodau wastod wedi gweithredu ar yr egwyddor divide and conquer, rhannu a rheoli. Ac am hwn nad oes neb yn wath na hynny na'n i'r Cymru. Gogs a hwntws, ffermwyr a glowyr, cenedlaetholwyr Cymreig a cenedlaetholwyr Prydeinig. Mae llywodraethau wedi defnyddio hwn yn llwyddiannus iawn yn ein herbyn ar hyd y blynyddoedd. Rhannwch nhw lan, gadwch iddyn nhw gwmpa mas gymysgu gilydd. Gwnewch iddyn nhw angyd weld, rhannwch nhw.
Yna fi ddim angen I ni wneud dim. A mae hynny wedi gweithio bob tro. Meddyliwch chi am y peth yn y blynyddoedd a ddeibio, a chi enghreifftiau. Y myd meddygaeth, nyrsys yn gofyn am ragor o arian. Pam na feddylion am y cleifion? Glwyr ac athrawon yn dadle fel yna falle. Glwyr yn ymladd rhag cael gweithfeydd glo yn y gorffennol ac yn mynd ar streic. Pam na feddylion am yr hen bobl heb dan? Nyrsys ac athrawon yn dadle fel ni falle. Athrawon yn gofyn am godiad cyflog. Pam na feddylion am y plant? Glwyr a nyrsys yn dadle fel yna falle. Y cyfryngau a'r papurau yn chwarae'r rhan yn lledu propaganda a'r hen dacteg yn gweithio. Mae pob lliw gwleidyddol yn honni gweithredu mwyn y wlad, mwyn y bobl. Ond dim osgo na gymgais I gydio law yn llaw. Ac mae problemau y cyfnod yma yn enghraifft berffaith. Does na ddim cyd-dynnu, dim cyd-sefyll, na cyd-weithio. A mae rhaid cael hynny cyn bod rhyw lwyddiant. Y mynytho y men llun. Fe a'i dati godi neuadd bentre. Bu gweithio dyfal ac ymdrechu caled, ac o'r diwedd cafwyd llwyddiant, a chodwyd neuadd at ddefnydd y pentre. Ac arni fe osodwyd englyn wych. Adeiladwyd gan dlodi, nid cerig, ond cariad yw'r meini. Cyd-ernes yw'r coed arni, cyd-ddyhau a'i cododd hi. Mae'n wych ydy wi. Oedd na dlodi, oedd hi'n anodd, ond bu'r cyd-ddyhau a'r cyd-gario ar y baich yn ddigon I ddod dros bob anhawster. Pobl wahanol i'w gilydd fenddyn nhw, ond oherwydd eu cydweithio, fel lwyddwyd. Os yw dy galon di fel mae fy nghalon I, yna rhod y law I mi. Ac am i'r bobl hyn gydio law yn llaw, fe ddaeth y fuddugoliaeth iddynt. Mae'r rhaid I ni, fel pobl, gydio law yn llaw, neu I newid yr ymadrodd, rhaid I ni sefyll fel un gyda'n gilydd. Bu hyn mor wir yn ein cwm ni, ymrwydr Llangydeirn wrth gwrs. Fel lwyddwyd, oherwydd bod pobl yn sefyll law yn llaw ac yn cydweithio. Dyna'r apel fawr ynghan fwyaf poblogaidd hogiau'r wyddfa Slawerdydd. Safwn yn y bwlch gyda her yn ein llais, ni all unpeth ein rhwystro ni, gyda'n gilydd fe safwn ni, dros ein hiaith, dros ein gwlad, dros ein plant, gyda'n gilydd fe safwn ni. Os wyt ti'n meddwl unrhyw beth am dy iaith, dy wlad, dy blant, yna Moes I mi dy law, ac fe safwn fraich ymraich, ysgwydd yn ysgwydd. Sym gwaniaeth gen I beth yw lliw dy politics. Os wyt ti'n teimlo fel fi ynglyn â'r hen wlad fach hon, a'i phobl a'i phlant yna rhoi mi dy law, rhaid anghofio'r gwahaniaethau, a sefyll gyda'n gilydd. Mae hyn yn wir, y maes crefydd hefyd. Nawr, peidiad nebach am ddeall. Dwi ddim am I neb wadu ar gyhoeddiad. Wrth gwrs fy na wahaniaethau, a mae rhaid cydnabod hynny. Ond yn aml, gwahaniaeth pwyslais yw e. Ac mae'n gwahaniaethau wedi cael ei dyrchafu fel delwau gyda ni. Delwau ac allorau ni'n fodlon a berthu arnyn nhw. Os rhaid I ni fod yn credu pob peth yr un fath a'n gilydd, hynny yw ymanion bethau crefyddol, yr allanolion, cyn y gallwn ni rodio law yn llaw. Mae Marc yn y darlleniad yn cofnodi'r hanes hwnnw am y disgyblion yn dod at yr arglwydd Iesu unwaith a dweud, athro gwelon ni rhywun yn bwrw allan gythreiliad yn enw di, a dyma ni'n dweud wrth am stopio, a mi fod e ddim yn un o'n criw ni. Ond dywedodd Iesu wrthynt, peidiwch gwneud hynny. Os ydy rhywun ddim yn ein herbyn, mae o'n plaid ni. Nid yw yn ein dilyn ni, bydd yr hen gyfeithiad. Mae'n wahanol. Dim yr un peth â ni ac yn y blaen. A mor wahanol yw geriau Iesu yn y fe. Dyw e ddim yn ein herbyn. Cydiwch yn ei law. Mae'r rhannu ar y mwrthod a'n gilydd yn felltith. Pwy sy'n Gristion? Os na allwch chi adrodd I chi gael yr un profiad a fi yn union, ni allaf eich cydnabod. Ni allaf roi fy llaw I chi.
Mae'r rhai yn mynnu fod yn rhaid adrodd am y man a'r lle a'r amser a cawswch eich achub. Does gen i ddim cweryl gyda neb sy'n datgan hynny, ond pan eir ymlaen i ddweud fod rhaid i bob un fod wedi cael yr un profiad yn union, neu nid yw'n Gristion. Nonsens. Mae'r apostol Paul yn gallu adrodd am brofiad ffordd Damascus. Ond mae'r testament newydd a'r apostol Paul yn dweud fel hyn am brofiad Timotheus. Y ffydd i ffian sydd gennyt. Ffydd a drigodd gynt yn loes dy nain ac yn iwnus dy fam, ac rwy'n siŵr ei fod yn o tithau hefyd. Hynny yw, yn wahanol i mi, tyfu lan yn y ffydd wnes di. Ond y gwahaniaeth. Eto roedd yr apostol yn barod i ddweud, os yw dy galon di fel mae fy nghalon i, rhoi mi dy law ac fe awn gyda'n gilydd. Fe gyd gerddwn ymlaid y ffydd. Roedd angen hynny yn nyddiau'r apostol Paul, ac mae angen hynny arnom ninnau heddi hefyd. Nid capel sydd mewn perygl fan hyn, nid enwad, ond crefydd ei hunan. Mae'n ffydd yn y ffai. Aeth yn brynhawn mae yn hwrhau, meddai Morgan Rhys. Ie, mae'n hanner nos arno, a ninnau'n ymateb fel pe bain hanner dydd. Ar ysgrifen ar y mur ers amser. Ond fel y nyddiau Daniel gynt, ni'n canfod yr ysgrifen yn does neb yn gallu ddarllen a'i ddeall. Fe'n pwyswyd yn y glorian, ac fe'n cafwyd yn bryn. Ond does dim amser gyda ni'r manion. Bu sôn am ddiwygiad crefyddol bwdwaeth yn Burma ddiwedd y ganrif ddiwetha. A chi'n gwybod pam? Because we Buddhists must do something before the Christian nations blow up the world. Ie. Na chi ddamniol yn y fe. Bu hen ddigon o drin a thrafod. Ni wedi aros yn hir gydag arwyddion y trai, y dolir, a clefyd, a perlus. Ni wedi bod yn tincran am hir amser, yn ymrannu ar y manion. Os yw dy galon di fel y mae fy nghalon i, yna rhod y law i mi. A di ni'n caru'r Iesu ddigon i roi'n man bethau heibio. Mae Pantycelyn yn ei emyn yn gweddio'r i ysbryd Duw ddod i'n plith, i roi nerth i bawb o deulu'r tad, gyd gerdded tua'r hyfryd wlad. Cyd fyw o hyd, dan gamu mlaen, cyd ddioddef yn y dŵr a'r tân. Cyd gario'r groes, cyd lawen hau, a chyd gystuddio dan bob gwai. Un llais, un sŵn, un enw pyr, fo'r gogledd fo'r dwyrain dir. O fôr i fôr, o gylch y byd, sef enw Iesu oll i gyd. Ac i'r diben hwn, os yw dy galon di, fel y mae fy nghalon i, yna rhod y law i mi. Safon gyda'n gilydd, braich ymraich, ysgwydd yn ysgwydd. Amen. Fel yr oeddwn ni'n gorffen y myfyrdod yma, trwy ryfedd wyrth fe dderbyniais i'r e-bost yma, yn cynnwys gweddi fer, cwbl berthnasol, dan y teitl Prayer for Unity. Mae hynna'n digwydd ambell waith. O i am i rhannu hi gyda chi. Dewch i ni gael gweddio. Arglwydd Iesu, diolch am o'r esgyn y byd. Oherwydd hynny gallwn brofi undod a thi. Ac oherwydd y gallwn fod yn unedig a thi, gallwn brofi undod a'n gilydd. Trwyddo ti mae popeth cael ei ddal gyda'i gilydd. Wrth i ni geisio canoli ein bywydau o'th gwmpas, helpa ni weld yr holl ffyrdd rwy ti ar waith yn y byd. Tyn ni yn nes at y galon, fel ein bod ni'n dechrau gweld ein gilydd, y ffordd rwy ti'n ein gweld ni. A bydde hynny'n ein hannog i edrych nid yn unig ar fuddiannau ein hunain, ond cysidro buddiannau eraill. Rydyn ni am eich deyrnas ddod ar y ddeiar, fel y mae yn y nefoedd. Felly unan ni mewn pwrpas, fel nad oes unrhyw beth yn cadw pobl rhag chwilio amdana ti, rhag credu yno ti. Boed i ni brofi undod mor berffaith, fel y bydd y byd yn gwybod mae ti a'n hanfonodd, a thwod yn caru pawb yn ddiamod.
Tyrd arglwydd Iesu, ac o'na yn ein bywydau ar hyn y gallu di yn unig i'w wneud. Diolch am gael derbyn y weddi yma. A diolch am gael y cyfle i'w rhannu ar y ddechrau blwyddyn newydd. Yn enw Iesu Grist, awn ymlaen, gyda'n gilydd. Amen. Wel, wy'n troi at y cymun, ac os ydych chi wedi paratoi yr elfennau, newch siŵr bod nhw wrth eich ymyl nawr. Yn anffodus, mae gyda fi le i gydymdeimlo, ond ni'n ymwybodol yn y cymun diwetha bydde yna gydymdeimlo yn y cymun hyn. Ni fel Eglwys Capel Seion wedi colli diacon yn Graham Lewis wrth gwrs. A ni'n cydymdeimlo'n fawr iawn gyda Sylvia ac Angela a Margaret a Gareth. Nhw wedi colli dyn da, wedi colli cyfaill. Dwi wedi colli cyfaill yn sicr. Mi oedd ei gyfraniad i Eglwys Capel Seion yn un clodwyw ac yn un adeiladol a wedi treulio ei oes yno, ni'n mynd i golli fe'n fawr iawn. Ac yna yn y dyddiad diwetha yma fues i yn claddu nofelo Davies Mynydd Cyrrig, ac ni'n cydymdeimlo'n fawr gyda John a Gareth a Gafril a'r teulu ar golli nofelo. Dyma un arall fyddai'n golli, un arall o ffyddloniaid Capel Seion, un oedd yn amal yn ei sedd o mlaen ni, cyn i fi gyrraedd, a mi fyddai'n gweld i hisiau hi a'i gwen rhadlon ni yn fawr iawn. Mae colli ffyddloniaid yn ergyd o hyd. Ni'n sylweddoli mae'r ddau deulu yma'r golled fwyaf, ni'n teimlo y golled yn heulu Capel Seion hefyd. Derbyniwch yn cydymdeimlad llwyraf ni. Dwi'n troi at y llyfr gwasanaeth i'n harwen i mewn i'r cymun. Gan edi farhau mewn pechodau, diwn at fwrdd yr arglwydd Iesu Grist, yn llawn hyder ffydd, bod ein pechodau wedi maddau'n i waed. Ordeiniodd Iesu fod y bara a'r gwyn yn arwyddion o'i aber thef drosom, unwaith ac am byth. Gwrandawn yr eiriau sefydlu'r swper hwn. Oherwydd fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a draddodais i chwi. I'r arglwydd Iesu yn os y bradychwyd ef, gymryd bara, ac wedi ddoddiolch fe torodd a dweud, hwn yw fy nghorff sydd yn cael ei dorri eich mwyn chi. Gnewch hyn, cof amdanaf. Yr un modd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gnewch hyn bob tro ar y fwchef, cof amdanaf. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn, ac yn yfed y cwpan hwn. Yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth ar arglwydd, hyd nes y daw. Ac ai ofyn i chi estyn am y bara os ydych chi wedi paratoi bara. Mae'r bara hwn yn arwydd gweledig i'n ffydd ni o gorff Crist a dorwyd trosom. Bwytawn bawb o hwn, cof amdano. Grist ein haberth, ran harddwyd y degwch ac y rhwygwyd y gorff ar y groes. Lledad y freichiau gofleidio byd mewn artaith, fel na thrown ymaith ein llygaid, ond ymwllwng istrigaredd di. Gyna i ni'n troi at y gwyn. Y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yng ngwaed Crist, yfwn bawb o hwn, cof amdano. Fel y cododd Crist i fywyd newydd ar y trydydd dydd, gad i ninnau, wedi ni farw i'r drwg sydd ynom, godi i fywyd newydd yng Nghrist. Amen. Mwyn y graes a ddaeth i ni o ddwyfol Abertryd, gwna'n cariad fel y gariad di, i gynnwys yr holl fyd. Amen. Dyna ddiwedd yn hoedfa am heddi, gobeithio cewch chi blwyddyn newydd arbennig. Sul nesa, mi fyddai'n paratoi cwr plant ar Zoom ar gyfer plant yr eglwysi ac hefyd yr oedolion i ymuno gyda nhw. Welai chi bryd hynny.